martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami, na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan, tangi honon nami mahatam na badiyay. Uka marohanami di bagasa todim toddi parbadia. Asataka suatu sihami, jalataka sujalohami hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangiangat dihita sadarion, ima turpuk epistel, tuminggu na pasapuluono podung Trinitatis, ima na tersurat di buku sada Timoteus bidu onom, mamuka sian ayat 10 sada, sahatu ayat 10 onom. Tapai hutihu ma dirohata, songonom ma didok. Alai anggoho halak ni debata, maporus ma siani. Pareahi mahati goran, hadaulaton, haporseaon, holong ni roha, habengeton, dohot labot ni roha. Haburjuhom ma paraloa kaporseaon na denggani. Takuk mahangoluan sa liling-liling na. Ay tusi doho di jow, jala di parhatopotodo, panidangion na denggan, di jolo ni torop sitidangi. Hupatik maho di jolo ni debata na panguluhon sa luhut. Dohot di jolo ni Kristus Jesus na makatidakon na denggan, di jolo ni Pontius Latus. Rado ti mapatiki so marlidang, so hasurahan, pai matarida tuhatta Jesus Kristusi. Ay dihajujupang nitikina, patarma ibana bahenon nina mertuai, pargogo sasadasa, raja ni akaraja, Tuhan ni akatuan. Sasadasa do naso olomate, si ingani hati uron naso tartopot, naso dung di ida jolma ibana, jala dang tarbereng, hasangapod do hagogoon na di ibana, rodi sa leling ni leling na. Amen. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, dung ditopa debata si Adam doho si Hawa, sonang do parnguluon ni nasida, di patupa debata di porlak edeni. Alai, dung madabu nasida tu bagasad dosai, gale, jala ikom marukil manasida. Songoni nak kita jolma, laho sumarihon ngulut tabe. Didok, ay ikon hir hodokmu, laho mangalului ngolu-ngolu siapa hari. Boy tajaha, di sada Musa bidutolu ayat 10 sia. Di partikian na perpudion, dipakai jolmaido dengan berbagai macam cara. Songoni nang na menghalalkan segala cara. Asal ma dapotan si panganon, parabiton, sinamot, dohot lan akana asing. Lao do jolmai mangalului hagogoon nasian portibion. Isarani asa tahan tikam, laris tiga-tigana, dohlan akana asing. Dapot nian na niluluan na, jala jupang na jinalahan na. Sau do tutu tahan tikam, laris tiga-tigana, nunga mamora, dohotlan akana asing. Alai, tudos do ngoluni jolma si songoni, songon halak na mangaton ekstasi. Tabu satokin, alai pakorhon na liling di ay, ujung na laos mate. Ido disakapi na deba, ubahen na lilu haporseon na, gabe di ay todo, godang na bernit tudirina. Huria na hinaholongan ni Tuhata, pangalahon na songonima, na di jamoton Apostel Paulus tu si Timoteus, asa dipadaw, dipaholang dirina,
sian ngolu naso hinalomohon ni debata. Takas do didok si Paulus. Alai anggoho halak ni debata maporus ma siani. Boy tajaha di ayat 10 sada. Padohan alai anggoho halak ni debata secara khusus do hatai tu si Timoteus. Alai secara umum tuhita sude halak Kristen. Asa maporus sian aka ulaun ha holomoni. Huria na hinaholongan ni Tuhata alani adong manang piga-piga hal cerikot si ulahonon ni kahalak ni debata. Dia mai na perjolo pareahima hati goran. Kejarlah keadilan. Lapatanna radelaho mangulahon na hinalomohon ni debata. Apostel Paulus di suratna tu halak Rom bidu onom ayat 10 tolu madok. Jala unang mapasahat tamu akaruas muna tu dosai bahen senjata ni hajahaton. Tu debata matahe pasahat tamu diri muna songon akan naung pinangolu sian namate. Songoni nang ruas muna tu debata mai bahen senjata ni hati goran. Alai mauliate ma di debata alasal putiki pangado pamuna di dosai. Gabe pangoloi hamunuai sian nasa rohamuna di ruhu ni poda naung sahat tuhamu. Aidung malua hamu siat dosai gabe tuduk dohamu mangoloi hati gorani. Boyan not tajaha di Rom bidu onom ayat 10 pitu sahat tu 10 alu. Huria na hinaholongan ni Tuhata parsiajaran na peduahon ima hadaulaton manang ibadah. Lapatanna marhite parsitutuon na marhadaulaton ido dalan patuguhok kaporsiaw ni. Dan songod dana be akan na pinalidak-lidak jalan na pinabuabuan ni pangubus ni ragam ni poda. Binahen ni pangaliluhon ni jolma dohot akal napa oto-otohon. Boy tajaha di Efesus 4 ayat 14. Dungi na patuluhon holong ni roha manang kasih. Ima narade mangulahok kolongi tu dongat jolma lumobi ma tu debata. Dungi na paupaton habengeton dohot labok ni roha, kesabaran dan kelemah lembutan. Lapatanna yang gongulu ni halak ni debata ikon benget manaon ragam ni hapor suhon dang pitor gotos-gotos rohana dang pangarimason ikon parlabok ni roha jalarade manesa hasalaan ni dongat jolma. Huria na hinaholongan ni Tuhata, hidup adalah perjuangan. Ido padohan na jot-jot tabege. Nagabe suku-suku tuhita, perjuangan na songod dia do. Perjuangan na asal berjuang do, totu elus tamadok, dang. Tung pengolut taon hidup na berjuang, ngolu na bersaing, alai anggo ngolu ni halak Kristeni, halak ni debata, ikot dotok tong makaburjuhon para loa kaporseaon na denggani. Ikon patuduhonon na do dirina si ihutok Kristus tuhu maliangna. Imana tersurat di ayat 12 ni turpukon. Molo petakas taboto gudang ni jolma na mga lului dalan ni ngoluna sikut sana sikut sini tipu sana tipu sini anggohita ng porsea di Tuhani unang mataulahoni dang naro di dia si songoni ay dang na dioray debata hita asa gabi mamora alay dioray debata do hita mamora siya dalan na sopatut. Ingok ma manangise na papunguhon arta marhite siya dila si pauto-oto o busabing doi
dihalak na mga lului hamatian. Boy tajaha di poda 21 ayat 6. Huria na hinaholongan ni Tuhata, di tonga-tonga ni ngoluta na di portibion, jojo domasa na ginuaran na kecemburuan sosial, maradopon halak na mamora. Ala ni dihon-hon ni rasa cemburui, ujungna masa maperampokan, bahkan sahat tuna magagohon hosani donga jolma. Ra dakya hita manukus ya dia dalanna ubahen ibana mamora, gudang sinamokna dohlan akana asing. Tupa ujuna modom rengedo pehita nunga karejo na sida. Na ikon si ulahonota sa sitong na lam ringgas mahita mula ulaw. Ay siyan ulaw taido parhitian ni debata laho mangurupihita doho mamasu-masu nasa ulaw ta. Holani tutu gudang dopehita jolma tung penang targuar halak Kristen say saladu hita mangatusi lapatan ningolu na marhapor siyaon. Torop dopehita marpikir say maholan gogo ni tangyangi. Unang pola be mula-ulaon. Lehonon ni Tuhan ido pasu-pasu na tuhita. Hapor siyaon na saladui. Molotuk pe gogot talahu mula-ulaon taulahom ma. Jala porseya mahita na ikon pasu-pasuan ni Tuhat tahita. Hata ni Tuhat tamadok. Manggonggomi do sogot tangan ni halak na padot. Alay, anggo halak sigur bag ulu ikon marrodi do. Boy tajaha di poda 12 ayat 24. Lau songonido nang tuhita nang majalo aka pasu-pasu na siya Tuhata. Dipaingo do tuhita asa unang margijang ni roha. Unang tahapo si hamoraon na sumiani. Alay tahapo si madebata nabuas mangalehot tuhita sa luhut si halas sonota. Naing mangulahon na dinggan nabuas jalan na girgir marsi basa-basa. Huria na hinaholongan ni Tuhata at tong tapasiding mapangalaho naso hinalomohon ni Tuhata taradoti mapatik na say tahamonak kumma makaburjuhon para loak kaporsiyaw tay. Ay dihajujupang ni tikina patarma ibana bahenon ni raja ni akaraja Tuhan ni akatuan. Songon nanidok na diturpukon ima di topik minggu tay na sunbadia do debata jala parbinoto di saluhuna atong tapuji jala tapasanga maibana saliling di nguluta. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah naung papatarho katam na badia itu tonga-tonga nami. Paso-paso mahatami Tuhan nala mga lehugugo di hami mangulahon na hobar tulomo ni rohami sa liling ulo nami di hasiyanganon. Asima roham di hami Tuhan tiok magomos haporsiyon nami unang manibil tunadaw alay manoktok kami marhaporusan holat tuho. Amen.